Donsuri Ove Chingthur Club arpu kachelar amei kangni pon. Pini Chiti niphai 16 arni Lower Hapjan LP School asai hem along Donsuri Ove Chingthur Club arpu kachelar amei kepado pon. Bangso kapado pon amei along mei kachepahemphu pon Donsuri Ove Chingthur Club ameiphu barim Bapuram Terang alanglisi arpu kachelar mate arpu kangvai pon aron pathik ponsi pangdak pon. Bangso aron kapado pon lake election si kapathu pado pon lapen bangso along President arpu pen Mongol Sing Ingti alangli 210 a-vote chepalong pensi chepahai pon lapen General Secretary Chandra Ronghang alangli 218 a-vote chepalong pensi chepahai pon. Cultural Secretary Rustom Terang 202 a-vote chepalong pensi chepahai ponlo pusi President barim Bapuram Terang alangli ahin pen than nangpachinidun. Lapen kaprek kaprek arpu angthek ke non kevangji niphai 18 arnisi paklang pon thupo puta birta ripdun long. Lasi pining aningkan pen mo 2023 aningkan an ke alanglitumsi Donsuri Ove Chingthur Club aphan ke japon pamepo pusi nangpachinidun. Lake nelitum kedamtang ningkan throksi lo laso club abang ke amahang pathekdet pen keplengtang. Laso club abang jasemet pet amahang pathek nangkok labang ke Karbi lun kan abarim amokha, methang a-culture kachirai komi aphansi labangso club amahang patheklo. Pathekdet pen aphi nelitum junior along tame chepatedunlo. Laso nelitum laso club amahang pathek abang lalo Donsuri Ove Chingthur atirat lasi lalo. Lasi ladak abang ke nelitum laso amahang pathek cheng ahut isi kacheparai pon do. Ningkan kethom kethom pen lote labang ke abudi abang ke reshuffle nangji, arpu abang chelar nangji. Laso kachelar abang ke mane ingvai longlo kali, election nangji lapusi nelitum cheparai ponlo. Lasi pini thot tame nelitum labangso rat chetong pen election padolo, kadokave pen bang 300 si amuluk chetong-iklo, lapensi election pado-iklo, lasi non bang phungvai pon-iklo. Non pini kehai pon a-vote ke-ongnei labang ke President arpu, meiphu arpu labang ke Mongol Sing Ingti alanglisi pak 210 a-vote pen hai pon-iklo. Lapen ako adunthu Chandra Ronghang labang GS arpu alanglisi pak 218 a-vote pen alangli ta chepai pon-iklo. Lasi kedamtang abang ke neli a-president lo. Pini pen abang neli ta mane a-president ban asonlo jo. Akimi abang non akehai Mongol Sing Ingti alanglisi election pen rat atum ingvai ponlo, chepai ponlo. Lasi puthot ako ansose Karbi jutang jubat kepachan ponji ba kachinghon ansose kepaprang pon thai aphansi alanglitum aphan hirjume pisi. Manja pen Indrajit Teron report, Karbi Daily News.